Je ne sais pas quoi te dire. Il faut croire qu'il se passe des choses que j'ignore. Sans doute, tu vis une douleur que je ne connaîtrai jamais. Mais je dois saisir ce qui te dérange, lever ce voile qui te recouvre, et espérer que ce ne soit qu'un trouble, et non un linceul cousu d'avance. Je prends ta main, en silence. Je considère ton regard fuyant, ta bouche tombante, et ces yeux qui vont d'endroits à d'autres. Que cherches-tu? Que vais-je trouver? Tu ne veux rien me dire. D'une manière imperceptible, j'approche l'index et le majeur, sans effleurer la peau blême de cette main molle, et les dépose au niveau du poignet. Une pulsation, même faible, pourrait m'apporter un semblant de réponse. Ton cœur saigne, et ton esprit semble avoir quitté ton corps épuisé. Lassé d'errer dans les ténèbres, de se retrouver coincé au sein de ses limites, et de trébucher sur de nombreux obstacles. La fatigue t'encombre, tu tournes en rond, une bouteille à la main, un joint entre les doigts. Les vapeurs t'emportent, et t'éloignent de cette âme que tu as oubliée, de cet enfant que tu n'es plus. Entends-tu ces nappes musicales, ces notes flottantes, en apparence apaisées? Tu en ignores les saturations. Dans la cathédrale des vices, les murs sont couverts de suie. Les vitraux, aux larmes séchées, laissent pénétrer une lumière faite de guitares vrillantes. Alors que tu descends une gorgée, les pulsations s'accélèrent, et le sang se perd dans des rythmiques accablantes. Les synapses, trompées et égarées, ne savent que faire, hormis hurler à l'agonie.
gorge se noue, tes viscères se consument. Un incendie se déclenche lors d'une nuit de trop. Tu aurais mieux fait de rester au lit. Sois sage, t'a-t-on répété. Les flammes lèchent ta silhouette enveloppée de fumée. Tes pieds s'enfoncent dans les cendres. Il ne reste que ta bouche pour crier. Tente de fuir, de t'éloigner au plus vite de ce chaos quotidien, malgré le poids des muscles engourdis. Mais les cris se répètent en écho. La douleur rémanente, suspendue par l'inertie de ta chair paralysée, se relance de plus belle, éclatée sous une mesure que tu ne supportes plus. Chercherais-tu cette rédemption, cette lumière qui survivrait aux abîmes les plus profonds ? Alors, impuissante et sans repère, l'errance se poursuit, accompagnée d'instants où plus rien ne s'accomplit. Toujours, tu reviens vers cette église éventrée qui laisse apparaître un ciel maladif. Allongé, tes doigts glissent sur les restes du bâtiment calciné et tu sembles apprécier la douceur des poussières immobiles. Un râle naît au plus profond de toi, mais tu préfères le sermonner. Sois sage, ô ma douleur. Et tiens-toi plus tranquille. Sois sage, t'a-t-on répété. Je lâche ta main et je cherche à redresser ce visage qui ne sourit plus. Ne vois-tu pas, au-delà des nuages de soufre, que le soleil demeure toujours ? Ne perçois-tu pas la course des jours et le renouveau d'un printemps que tu aurais perdu ? Dans le vacarme grondant, tu as trop longtemps négligé cette basse vrombissante et chaleureuse. Aussi, maintenant que les vitraux ont éclaté, ne peux-tu pas voir les rayons de lumière percer les nuages tourbillonnants ? Non, ne crains rien. Ce ne sont pas les flammes vicieuses qui s'approchent. Le soleil brûle au loin, mais ta porte se calme triomphant. Un baiser sur le front. We'll be right back.
N'entends-tu pas, dans cette musique tourmentée, l'espoir d'un jour nouveau ? De l'immolation vient la purification. Au-delà du désespoir, une renaissance est permise. À qui veut la saisir ? Ne sens-tu pas cette passion qui me porte, cette envie que j'ai de t'amener à reconsidérer les choses ? Bien sûr, ce ne sont que des mots, et je ne parle que de musique. Ce ne sont que des notes. Et je ne suis que ton frère.